Masiuqosheliseke lo vimba wethu nentatheli yethu uNontuthuzelo Mendu obesendimeni echolachola lamanqaku. Masikwamkele Nontuthuzelo, nanjengomntu obuthe bhazalala ubona yonke lenkqubela yenziwa ngurhulumente yophuhliso, bathini abantu? Zithini imbono zakho? Okay mama, siyabona ifuthe lona livakele kuba sibone ngokuxalathelana kwe-applications mandithi xa izicelo zenkxaso eziye zafakwa ikakhulu ngabantu abatsha becela uxhaswa kwicala lemfuyo nelezixhobo zokulima. Ndibona ukuba babona koogxa wabo abangangabo i-youth that is really excelling apha ephondweni ekuphuhleni. Baphuhlile ke ukhankanya nje abambalwa aba-under 35 years. USinelizwi Fakade esasiqala uxhumana naye esemncinci, I think he was about 28, esebenzela uGrain SA. Namhlanje he's a strategic partner in the department ephuhlisa amafama asezilalini kakhulu. Baplanta this year bazawuharvesta 2,400 hectares, of which ke ngoku uncedisana namafama kwi-grain corridors zephondo, of which ngamafama abantu abamnyama, ii-contractors zakhe SMMEs ngabantu abamnyama, and uba na 1,000 seasonal workers ngexesha lokucholachola nokuvuna ngezandla, and 50 permanent workers. That is really motivating for abantu abatsha ukubona umuntu omtsha ephethe okanye efomishe ikhampani enjalo ephethwe ngumuntu omnyama ephuhlisa abantu abamnyama babafike kwizinga lokuthengisa and making sure but there are off-take agreements ezikhoyo. Bathi bewulima ubesele unemarket umbona wabo. Nokunye nje ukhankanya kwabantu ababhinqileyo, sinayo intombazana nenguDintle Maphala oncedwe kakhulu lisebo, wancedwa ke nazezinye ebonakalisa ukubana you don't have to ba uze apha qha kwa-department kwa-Dr. Da in order to get i-assistance. Uyayena kwiziqalo funding, ufumene i-tractor, wafumana i-structure se-poultry, wafumana i-multi-purpose sharing shed, wafumana iinkomo zohlobo. Lo mntwana ndithetha ngaye ungumntwana ophumeleleyo oyi-best producer ye-mohair from industry, engumntwana oyintombazana. Inqabile ke loo nto leyo. And also sibonile abantu balisabela ikhwelo lika-MEC lokuvula okopolotyeni xa sithe savizithela recently i-Cornfields eyenza amapayina ephedi. I-Cornfields isandowongwa njenge-best pine producer kwincasa yepayina, kwi-pineapple industry. Wow. Yafumana elo wonga. Siyincedile ke phaa kulaa blended finance program yethu silisebe. Yafumana i-tractor phayana, yafumana i-tractor ezi-3 mandingathi nje, but bebebanintsi beliqumrhu kuba kuthiwa makufonyeshwe izinto, but kuyaxhamla. So sithi abantu mabangayekeleli umxhelo, mabazingenise ii-applications, kuyaphunyelelwa. And mamela igosa lakho uba lithi yenze njani le nto ufana uba uyifilisha njalo in order for uba uzokwazi i-application yakho iphumelele. Siyavuya ulibona ihluma i-Eastern Cape abantu beyithakazelela i-support esiza naso. Sibamba ngazibini mntanam, thank you very much. Ikhwelo lityala mawethu, masibhinqele phezulu sihambe siyokulima. Ndinithanda nonke emakhaya.